Tē ʻāʻā nei te mea te feruriraʻa e tei hea roa tō mātou parau. ʻUa ʻite mai ānei rātou ia mātou, ʻaore rā ʻaita roa. Nā hea i te pāruru i te faufaʻa moana, tē tiʻa mai nei te ʻāmuitahiraʻa marae moʻa nō Tahiti, nō te ani i te hau fenua e tuʻu mai i te mau rāveʻa atoʻa, tā tātou ia e tuatāpapa mai i teie pō nā muri ia Clément Verne, te peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa, tā tātou manihini i teie pō. I te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, tē taui nei te hōhoʻa o te vāhi tīaʻiraʻa nō te reva i roto i te mau motu, nō reira e ʻite mai ʻoutou, e aha te mau tātaʻiraʻa e ravehia i te mahana nō ananahi. Haere atoʻa tātou i Palau, e iritihia te heiva tūʻaro iti i teie tāpati, 1500 e tīaʻihia ra, nō tātou nei, tē tāmau noa ra te feiā tūʻaro i te tae atu i reira, fāriʻihia rātou e te tiʻahui mana e te huiraʻatira nō Palau. Tē faʻahanahana nei ʻo Tino TV i te 25raʻa o tōna matahiti, e i teie mahana māʻa, tē iriti nei mātou i te mau ʻūputa nō ʻoe te huiraʻatira, nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi mai tātou i tō mātou nei tiʻa nō te taiete, ia Mataʻi Horaʻi, e pāpaʻi veʻa atoʻa nō tā tātou taiete. Homa, tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou. E iritiraʻa i tā tātou nei veʻa, ʻua ʻite te rahiraʻa o ʻoutou tē fānaʻo nei ʻo Pōrīnetia i te faufaʻa moana rahi aʻe i te ao nei, teie rā, nō te pāruru, hiʻopoʻa, e tiʻaʻau, tītauhia i te mau rāveʻa pāpū. Te aniraʻa rā teie a te tāʻatiraʻa, te ʻāmuitahiraʻa marae moʻa nō Tahiti, teie mai rā te pūʻohuraʻa a Mataʻi Horaʻi. On a entendu la Polynésie à Nice, et nous, on ne nous a pas entendus ici chez nous. ʻA tiʻa te ʻairaʻa māʻa, te mau tōmite rāhui nō Tahiti nei. Mai Tautira, Teahupoʻo, Papara, Mateia, Hitiʻa o te Rae o Mahina. Ia rātou noa 34 vāhi tāiʻaraʻa faʻaturehia. ʻĀmuitahiraʻa haʻamauhia piti matahiti, ʻua fārerei te faʻatere hau nō te vauvau, ʻia tuʻu mai ʻoia i te mau rāveʻa nō te pārururaʻa i teie faufaʻa moana. Mai te mea i teie mahana nei, ʻua ʻitehia te faufaʻa o tō tātou nei moana i Nice, ʻua moʻehia rā teie ʻāmuitahiraʻa. ʻAita ʻua ʻite mai ra rātou te fifi tā mātou e ruru nei. Tē vai ra tō mātou hoa iti e, teie tōmite rāhui nō Mahina. Tāparahihia ʻōna, ʻua topahia ʻōna hōʻē fifi ra e ʻite ʻoe haere nō te haere e motohia mai ʻoe. Nō te haere noa atu ʻoe, nō te faʻaroto e pāpā mā. E, tē vai ra tā tātou faʻatureraʻa. Nō tātou teie fenua, nō tātou teie roto, nā tātou e pāruru. Ce courrier-là, ben, pour l'instant, ben, ʻĀvaʻe Māti maʻiri, ʻua faʻatae teie ʻāmuitahiraʻa i te aniraʻa i te faʻatere hau ʻia fārerei, ʻaita rā i pāhono mai. ʻĀmuitahiraʻa i tiʻaturi nei, e pēnei aʻe, hau aʻe te hopeʻaraʻa o te ʻāvaʻe ʻātopa, te fārereiraʻa e tupu ai. Terā hoʻi, nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini nō teie pō, ʻoia hoʻi ia Clément Verne. ʻIa ora na, ʻia ora na Clément, e te fārereiraʻa. ʻIa ora na, māuruuru te fāriʻiraʻa mai i teie pō. Clément, ʻahani nā tē hiʻo mai ra tāua teie tumu parau, piti matahiti te haʻamauraʻahia teie ʻāmuitahiraʻa tā ʻoutou, e aha tā ʻoutou aniraʻa i teie mahana nei? Tā mātou i ani, tā mātou i haʻamauraʻa mai te ʻāmuitahiraʻa, nō te parau e te parau o te mau tōmite atoʻa i noho nei i Tahiti nei. ʻUa fārerei mai mātou i te faʻatere hau, nō te ani iāna ʻia ʻimihia te mau rāveʻa, ʻia tātaʻihia te mau fifi tā te mau tōmite atoʻa e fārerei nei te mahana atoʻa, nō te mea, tā mātou hiʻoraʻa, donc, tē vai ra te mau fifi tā tātou e nehenehe e tātaʻi. Tā mātou i ani i fārereiraʻa mātou te faʻatere hau. Teie nei te mahana, ʻaita ʻoutou i tītauhia i roto i teie rururaʻa i tupu i te fenua Farāni, niʻa i te parau nō te pārururaʻa i te aru taimareva, tē peʻapeʻa nei te manaʻo? ʻOhipa maitaʻi hoʻi te parau o haereraʻa, te ani te parau o te mau rāhui i Nice, voilà. Mea roto rā tā mātou hiʻoraʻa, donc, tē peʻapeʻa hoʻi ra mātou, nō te mea te parau o te rāhui, nā te mau tōmite paʻi e faʻanaho nei te parau o te rāhui i ʻō nei tō tātou fenua. Donc, e te roto tā mātou hiʻoraʻa, ʻua moʻehia te parau o te mau tōmite. Te auraʻa i teie mahana, e aha te rāveʻa pāpū nō ʻoutou, nō te pārururaʻa i tō tātou mau ʻōtiʻa tautairaʻa? Mai tā faʻahitihia hoʻi, terā hoʻi ia mau mero, donc, teie mau mero tā tātou e ʻite nei roto te mau tōmite, tē haʻa nei nō te pāruru hoʻi tā tātou mau tahi roto, Tā mātou e ani ra i te hau fenua, ʻia haere mai paʻi i tauturu, ʻia ʻimihia te mau rāveʻa, rātou, mātou e te mūtoʻi farāni, ʻia ʻimihia te mau rāveʻa, nō tātaʻi roa te mau fifi tā mātou e fārerei nei. Te parau ānei nō te hiʻopoʻaraʻa o te mau vāhi i rāheuhia, te parau nō te mauhaʻa, nō te haere e hiʻopoʻa, te parau o te taʻata rave ʻohipa i roto o te pū o te DRM, nō ʻite tātou e faʻahitihia mai e piti noa taʻata paʻi i roto o teie pū, nō te tiʻaʻauraʻa, nō te pātururaʻa te parau o te rāhui i Pōrīnetia. Matuita mā, i nei Tahiti, Raromataʻi, te rave ʻohipa tē ʻere nei. ʻIa hiʻo ʻoe i teie mahana, tē faʻaturahia ra teie mau ārea rāhuihia? Nehenehe parau fātata 90 toma paʻi nō te taʻata, te huiraʻatira e faʻatura nei te rāhui. Terā rā, terā tuhaʻa nehenehe roa tā mātou, te fifi tā mātou e faʻahiti ra. Nō te mea, mai te peu e teie nūnaʻa taʻata e ʻōfati nei te ture. Donc, terā e tā mātou e parau ra te hau fenua, e te paʻi utuʻa, e mai te peu e ʻitehia rātou roto te rāhui, ʻaita e utuʻa i muri mai. Noa atu ʻua faʻataehia te mau rata, ʻoia, donc i te pū DRM, i te fare, donc, te procureur, donc faʻahaere-roa-hia te parau i ʻō, ʻaita e ʻohipa e tupu paʻi i muri mai. Tā mātou ia e fiu nei paʻi, nō te mea mai te peu ʻaita e rohihia te ʻohipa, e fifi paʻi tō muri. Te ora, e tāpeʻa roa ʻoutou te mau ārea rāhuihia? Te tōmite, tē haʻamata atoʻa rātou e fiu paʻi, nō te mea rātou e haʻa nei te mahana atoʻa nō te tiʻaʻauraʻa hoʻi ia te mau vāhi rāhui. Donc, tē ʻite nei rātou, ʻaita e mauhaʻa nō haere hiʻopoʻa, ʻaita e mau rāveʻa, terā ia tā mātou. Voilà. Clément, māuruuru maitaʻi te pāhonoraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa nō teie pō, e te fāriʻiraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa nō teie veʻa. Faʻahaʻamanaʻo atu nei au ʻo ʻoe tō tātou peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa, te Marae Moʻa nō Tahiti. Māuruuru maitaʻi. E parau ʻāpī atoʻa nā tātou hōmā ananahi, mahana 4, 26 nō tiunu, e taui te vāhi fāriʻiraʻa i te mau horopātete e reva nei nā te mau motu, e haʻamata te mau tātaʻiraʻa a te taiete ADT, i roto i te piha tīaʻiraʻa, 18 ʻāvaʻe te maoro teie mau tātaʻiraʻa, Tauhiti Tauniua Musan, e ʻo Thomas Chabrol te mau tātararaʻa. Ananahi, e ʻōpanihia te vāhi haereraʻa taʻata. Tuʻuhia mai te tahi mau pārahiraʻa nō te feiā ruhiruhia i te mau huma, ʻia oti te tāpaʻoraʻa i te taiete manureva Air Tahiti. Tītauhia te mau horopātete ʻia faʻaʻohu te fare toa naʻinaʻi e te fare moni tahito Socredo, nō te hoʻi mai te rēni faʻataʻahia nō te tomo i te piha tīaʻiraʻa. ʻIa ʻōhie, e ʻia vitiviti te ʻohipa, tītauhia te taʻata ʻia tae mai 45 minuti nā mua aʻe te rereraʻa. Eʻita i fāriʻi faʻahouhia ʻia faʻaea maoro i te piha tīaʻiraʻa mai te mātāmua ra, ʻaita i rahi te pārahiraʻa, faʻaʻore-atoʻa-hia te mau fare tāmāʻaraʻa i roto mai. ʻAita e taui manaʻo, e au, e vitiviti vau ia. Ia mātou ia te ʻimiraʻa i te rāveʻa, ʻia vitiviti mai Mationi, mā te ʻāmaitaʻi atu ra te tereraʻa ʻohipa. Tō Tuhaʻa Pae te mau horopātete a Air Moana tē faʻareva nā te vāhi faʻataʻahia i tō te ara, tōna auraʻa, hōʻē ā faʻaheporaʻa nō te mau hiʻopoʻaraʻa taʻata. 500 mirioni te tāpura faufaʻa faʻataʻahia e te pū ADT, nō te tātaʻi i te piha faʻaearaʻa te mau horopātete nō te mau motu, te fā, ʻia tano te fāriʻiraʻa o te mau horopātete, i niʻa i te mau faʻaheporaʻa tō te ara. E tuʻuhia te mātini faʻatoʻetoʻeraʻa, e 250 aʻe pārahiraʻa, tūraʻihia te ʻaʻano o te piha, fārerei-atoʻa-hia te vāhi e te piha haereraʻa taʻata hau ā haere atu ai i te manureva, i pāhonoraʻa i te maraʻaraʻa o te mau rereraʻa manureva ananahi, nō roto mai ia Air Tahiti e ʻo Air Moana. Tae hoʻi mahana e rahi nei taʻata i roto. Ea, e huru kokone ripe, ʻo hara rahi. Nō te mea e rua, te mea maitaʻi roa te rāveʻa i nā mua ʻaere ia ʻana mai, e mea veravera roa. ʻIa au te mau tohuraʻa, e hope te mau tātaʻiraʻa i te hopeʻa matahiti 2026. Terā, i roto noa te parau o te utaraʻa, ʻua tau mai te manureva ʻāpī piʻihia Poihere, a te taiete Air Moana, teie te toruraʻa o tāna mau manureva o tei rere atu mai Tahiti i roto i te mau motu, te vāhi faʻahiahia i te mau mahana mātāmua nō Tiurai, e ʻiriti ʻo Air Moana i tōna mau tere i niʻa i te mau fenua nō Huahine e i Fakarava. ʻAreʻa rā i tōna pae, ʻua ʻāvari te taiete Air Tahiti i tāna manureva ʻāpī atoʻa, topahia te iʻoa Te Raʻi e Fā, e manureva fāito ATR 72 600 ʻo tei tārenahia nō te mau tere i te pae Tuamotu mā. ʻUa tau atu ʻoia i teie avatea nei i te fenua nō Raʻiroa, e mai tā ʻoutou i ʻite mai ra i niʻa i te mau hōhoʻa, ʻōroʻa hanahana tei faʻaineinehia nō te fāriʻi i taua manureva ra. E fānaʻo mai ʻoutou te pūʻohuraʻa o teie parau ʻāpī i roto hoʻi i tā tātou mau veʻa nō ananahi pō, tāvirihia mai nō tātou e tō mātou hoa pāpaʻi veʻa, ia Nicolas Perez. Mai Raʻiroa, haere mai tātou i Raʻiātea, muri mai te ʻāpoʻoraʻa hau fenua nō Monirē ra, e te fāriʻiraʻa o te mau vaʻa nō fenua Vaihī inanahi nei, ʻua tere roa te faʻatereraʻa hau fenua e hiʻo i te mau ʻōpuaraʻa pātūraʻa ravehia e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Uturoa, tere tīaʻi maorohia teie e te mau mero tei ʻoaʻoa nei i teie mahana nei. Haʻapāpūraʻa Jessica Doucet. Faʻatupu i te mau ʻōpuaraʻa nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te huiraʻatira, teie te tautoʻoraʻa a te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Uturoa i te mau mahana atoʻa e tātaʻi piti tōna huiraʻatira, te tumu atoʻa ia i haʻapūai ai i te mau tāvana i te haʻamaitaʻi i tō rātou ʻoire, teie rā tītauhia te fenua nō te mau pātūraʻa. Te fifi ra rātou, ʻua fifi rātou i te pae nō te fenua. ʻAita e navaʻi te fenua nō te faʻatupu terā, faʻatupu terā, faʻatupu terā. E te tumu ia rātou i ani mai ai i te hau fenua, nō te mea tē vai ra te tahi mau tāpū fenua a te hau fenua. E nehenehe ānei e ʻaitaui, ʻaore rā e tuʻu atu nā rātou e tiaʻau, tā mātou ia i feruri, e ʻua tū te manaʻo. I rotopū i te mau pātūraʻa rarahi tīaʻihia, te faʻanahoraʻa ia i te vāhi hahaereraʻa e tāmarūraʻa i te māhura Tamatoa, piti tā fenua tei haʻamaitaʻihia e ʻo tei matara i te ʻāvaʻe nō Tītema 2026. Promo, ʻua haʻapāpūhia mai, e haʻamata ia te mau ārea i mua, manaʻo nei vau te hopeʻa ra matahiti. Promo roa te reira, e hia matahiti, manaʻo nei vau, e nei Uturoa anaʻe, fenua tāʻatoʻa tīaʻi ra terā ʻōpuaraʻa. E teie nei ʻo matara. Te tahi atoʻa tumu parau faufaʻa roa te fare maʻi nō Uturoa, tāna mau piha tāpūraʻa e te ʻereraʻa i te rave ʻohipa, ʻua haʻapāpū te peretiteni e ʻimihia te mau rāveʻa e au. E ʻua tātaʻihia teie mau fare tāpūraʻa, tē vai ra hōʻē e nehenehe e faʻaʻohipahia teie mahana, e piti tuhaʻa e toe ra, e oti pauroa terā ʻohipa i te ʻāvaʻe nō ʻātete. I reira, tītauhia ia ʻia ʻimi te mau taote, ʻia tītau mai teie mau taote, ʻia hoʻi faʻahou mai, nō te mea, te mauraʻa teie mau fare tāpūraʻa, ʻua haere teie mau taote i te tahi atu mau fare maʻi. ʻUa havari atoʻahia te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Tahina, i Uturoa, ʻua haʻamata te haʻamaitaʻiraʻa o te hōhoʻa o te ʻoire, turuhia e te hau fenua. Tā tātou ʻāpī tūʻaro, ʻua hoʻi mai te mau māʻona o te tāʻatiraʻa tāpito Korea, Taishan Martial Spirit, nā te fenua ʻAuteraria mai, 26 rātou taureʻareʻa tei ʻāmui atu i roto i te tataʻuraʻa taekwondo i tupu i te heiva tūʻaro nō Oteania i Sydney, 500 rātou feiā tāpito tei tataʻu atu, e i te pae hopeʻa 63 fetiʻa e ono pera paio tei haruhia mai e tō tātou mau ʻaito i roto i teie faʻanahoraʻa. Terā hoʻi mai roto noa te parau nō te tūʻaro, reva roa tātou i Palau, nō tā tātou heiva tūʻaro iti. ʻUa fāriʻihia te ʻāmuitahiraʻa nō Pōrīnetia, ʻua tae te mau māʻona mātāmua inanahi nei, tē vai ra te feiā pāʻi pōpō, te mau māʻona taora pōpō, i roto i te ʻete, tae noa atu te mau faʻatere, ʻua fāriʻihia rātou e te mau tiʻa hui mana e te huiraʻatira nō Palau, tē vai ra te pūʻohuraʻa Juliano Tautu, niʻa i te mau hōhoʻa a tō mātou taeaʻe, tonohia i Palau, ia Oriano Tefau. Teie tātou i te tauraʻa manureva nō Palau, ʻua tiʻa mai te hōʻē tōmite nō te fāriʻi i te ʻāmuitahiraʻa nō Tahiti, e tā rātou mau reva, tae noa atu i te heiva reho. ʻUa tāpapa atoʻa mai te tāvana tuhaʻa nō Airai. So we are here to welcome them to Palau. We want to be the first one to welcome. E mea faufaʻa roa nō mātou ʻia tae mai ʻo Tahiti, nō te mea e heiva teie tāhōʻē ra i te mau fētiʻi e ʻāua haʻati ra ia Pātitifa. ʻUa ʻoa roa mātou te fāriʻiraʻa i te mau pupu mātāmua, e ʻua ineine roa mātou. It is important for us, and we are ready and waiting for our guests, our brothers and sisters in Pacific. Muri aʻe 20 hora i niʻa i te manureva, mai Niu Tarani tere atu i Taipei, teie mai te ʻāmuitahiraʻa nō Tahiti i niʻa i te tahua tauraʻa, te mau ʻaito taora pōpō i roto i te ʻete, te pāʻiraʻa pōpō, e te mau faʻatere, faʻahiahia roa teie fāriʻiraʻa. Ā, mea huru ātea. Mea ātea roa e mea huru rohirohi atoʻa, teie nei rā, tae mai mātou nō nehenehe paʻi tō tātou mau feiā tūʻaro e haʻamāuruuru i tō rātou tino, E ʻia pāutuutu maitaʻi rātou nō te haʻutiraʻa, te hepetoma i mua. E haʻamata ai 30. E ʻua ineine hoʻi tō tātou mau ʻōpuaraʻa taureʻareʻa. Teie nei e tiʻa atu ai tātou e taime haʻutiraʻa, e tātou e hinaʻaro hiʻo atu ai e ʻua ineine pāpū roa nei. Nō te mea terā hoʻi te fā, te médaille d'or hoʻi ia. E, ʻua faʻaineine mātou nō te tūʻaro, e te ʻua ineine e parau, e tiʻa noa atu e haʻamata noa atu e tūʻaro te monirē. Ananahi, haere vau e fāfā nā ʻō, entraîner i mau Haiti. Bah, ce fut un très long voyage. Mea maoro roa teie tere, ʻua rahi pauroa mātou. ʻAuaʻe rā ʻua tāmarū riʻi mātou te tino i roto i te hōʻē hōtēra i Taiwan, ʻaita ʻua ineine mātou nō te tītau i te pae rāpaio, e nō te amo o te reva o Tahiti. Les couleurs de Tahiti. ʻAita e haʻamārirauraʻa, paʻi mai roto i te pereʻoʻo nō te tāpapa i te vāhi pūhaparaʻa, noa atu e ʻaita te mau pūhaparaʻa ineine pauroa. Tītauhia e tāmarū i te tino, ananahi, e haʻamata te mau faʻaineineraʻa. Terā, e ʻōpeniraʻa ia teie i tā tātou nei ʻāpī tūʻaro. Tē faʻahanahana nei tā tātou ʻāfata teata Tino TV te 25raʻa o tōna matahiti, e muri aʻe te ʻāruʻi hīmeneraʻa tei pūpūhia atu nō ʻoutou huiraʻatira i te hopeʻa hepetoma i maʻiri aʻe nei. I teie mahana māʻa, tē ʻiriti nei mātou i te mau ʻūputa nō ʻoe huiraʻatira, e nō te faʻahohonu roa raʻa i teie tumu parau, ʻaita atu taʻata maitaʻi roa e nō te faʻatiʻa mai e aha te tāpura ʻohipa faʻaineinehia nō taua mahana ra. Mata iho raʻi nō tā tātou ia te tiʻa, tā tātou ia e fāriʻi nei i teie taime nei. Mata, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na Vaitiare, ʻia ora na tō rātou tāunu ai mā te mea i tā tātou veʻa i te ehehe nei. Mata, tātara mai na ʻoe, e aha mau nā te mau faʻanahoraʻa faʻanahohia, faʻaineinehia mai e tātou nō teie huiraʻatira e haere mai nei? ʻOia mau Vaitiare, matahiti hopeʻa te faʻanahoraʻahia teie tuhaʻa, te fāriʻiraʻa i te nūnaʻa e haere mai mātaʻitaʻi, te mau tōroʻa atoʻa e vai ra i roto i tā tātou nei ʻāfata teata, te matahiti 2018, te auraʻa hitu matahiti i muri mai, tē faʻanaho nei ia tātou i teie nei tāpura ʻohipa. ʻĀfata teata nā tātou te Papeʻete nei, te pū Pūtiʻa Oro, tei ʻō nei ʻoia i te vairaʻa, haʻamauhia i te matahiti 2000 te taiʻo, te 29 nō tiunu. Faʻanahoraʻa nā tātou i teie mahana māʻa nei, fāriʻihia te huiraʻatira mea tāmoni ʻore, e ʻita e tītauhia te moni, haere anaʻe mai ʻoutou, haere mai i roto i teie mau faʻanahoraʻa faʻataʻahia nō ʻoutou. E ʻite mai ʻoutou i te mea tē ʻite ra te taʻata e tāua i teie pō e paraparau, ʻaita rā te taʻata e ʻite ra tē vai atoʻa ra te tahi atu ā mau tōroʻa, feiā e tāviri ra te hōhoʻa, feiā e haʻapaʻo ra i te pae o te pitopito, te feiā atoʻa e hōroʻa nei te mau parau riʻi ʻāpī tā tātou tuhaʻa, tei niʻa iho ā i te haʻapurararaʻa i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī, te mau heihei atoʻa, tē vai atoʻa ra te mau pāpaʻi veʻa, e rohi atoʻa ra, maoti te mau rāveʻa natirara nō teie tau, ʻaita rātou i haʻamoʻe atoʻahia, e i roto atoʻa i te hōʻē ʻāfata teata, tē vai atoʻa ra te feiā e haʻapaʻo nei te tuhaʻa o te pitopito, haʻapūairaʻa reo, nā reira atoʻa te feiā i roto i te rautiraʻa o tā tātou mau veʻa i te pō, mau pō atoʻa, pae hoʻi o te hōroʻaraʻa, te taiʻoraʻa i niʻa i te iʻoa o te taʻata, terā, ʻua rau te mau tōroʻa i ʻitehia ra i roto i tā tātou nei ʻāfata teata, 25 matahiti, mea ʻāpī, mea itoito ā, mau mata ʻāpī anaʻe nō te fāriʻiraʻa i tō tāua nūnaʻa i teie mahana māʻa nei. Mai te hora 9, Vaitiare, haere roa tā tātou faʻanahoraʻa i te hora 2 i te avatea, fāriʻihia tātou, ʻua ineine te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, ʻua faʻanaho atoʻa mai te faʻatereraʻa o tā tātou nei ʻāfata teata, nā reira atoʻa teie taiete tā tātou, e vaʻu atoʻa tātou, ʻo ʻoe atoʻa tō roto i teie nei taiete nā tātou, te mau ō, nō te hōroʻaraʻa, nō te huiraʻatira i haere mai i taua mahana ra, ʻua rau te mau ō, tīteti manureva, tē vai atoʻa ra teie mau haʻuti pāraurau, ʻua rau, ʻaore rā, te mau faʻanahoraʻa atoʻa, tē vai atoʻa ra, mau haʻuti atoʻa, e tā tātou tāpaʻo Tino TV i niʻa iho. Māuruuru maitaʻi, Mata, nō teie mau haʻamāramaramaraʻa terā hōmā, tā mātou noa e tīaʻi ra, ʻo ʻoutou ia, nō teie mahana māʻa i mua nei. Haʻamanaʻo atoʻa, muri noa mai i tā tātou veʻa reo farāni, faʻaea noa mai i niʻa ia Tino TV, i te mea hoʻi e haʻapurorohia te faʻanahoraʻa, te natiraʻa, faʻanahoraʻa tāvirihia i te pae tuhaʻa pae mai i te fenua nō Rurutu Hoara, i reira tō mātou pāpaʻi veʻa here hau te ariki i te ʻāpeʻeraʻa i te ʻōroʻa faʻatupuraʻa parau, tōna auraʻa ia, e tae noa atu te parau nō te tereraʻa ʻohipa, faʻanahohia e te hui faʻaroʻo Porotetani nō Eteroa, tē mai ra te tahi tuhaʻa. ʻOhipa faʻaʻiaʻia roa, mea te ʻohipa, ʻaore i te mau ʻohipa, nā ʻō mai ra rātou ē, ʻaore te ʻohipa i terā ʻenua, i terā ʻenua, ʻo Rurutu anaʻe hoʻi. Mea maitaʻi hoʻi ia nō mātou, ʻia tāmau nō terā ʻohipa. Teie nei rā, te tamariʻi, te tamariʻi paʻi ia te ʻāriʻiraʻa mai teie tau tamariʻi, tei ia rātou ia te fāriʻiraʻa mai teie mau ʻānaʻoraʻa. Tei ia rātou paʻi te tamariʻi atu ra i te ʻākau. Terā tē taʻa mai ra ia tātou e faʻanahoraʻa nā roto i tō tātou reo. Terā hoʻi māna te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa, roto maʻa te miti tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milka, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi te tāmāraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua nātirara a Tino TV.